vam damo magnetiće za frižider sa savjetima kako da sprečite lopove da vam uđu u kuću i ostalo nam je još malo u vezi bezbednog. Nosimo slušalice dok hodamo ulicom radi naše bezbedničkom prelazu. Ako ga nema, uvek smo obazrivi, gledamo levo i desno. Što se tiče policije jednog od roditelja, to je nama policajcima jako važno, jer kada se deca nađu u nevolji, daju nam roditelje i da kažemo da je sve u redu. Naravno, naši postoje oni koji čuvaju granice naše zemlje, oni su granična policija, postoje terorista, postoje helikopterske jedinice, postoje kolege koje su službeni konjanici, koji idu sa službenim konjima, koji su posebno dresirani, policijsku stanicu Zemun, da se družimo. Hvala. Hvala, Dora. Drugari, hoćemo li još da džuskamo? Ajmo da plešemo! I nagrade predivne knjige izdavačke kuće Laguna, gospodin predsjednik opštine Dejan Matić. Baš. Brzo na postićima. Bravo, bravo! Bravo, bravo. Ajde, majstore. Bravo! Bravo, odlično. Skočiš ko jelen? Čas. Ajmo skoči. Spusti se sada na cijelu meda.
Daju ruke, noge i hodiš između. Između ti putih, bravo. Skoči! Bravo. Ajmo jedna druga nogica desno. Bravo. Ti imaš. Kapetan kuka. Stvarno. Znači da kapetan kuka mora da prođe, da bi postao kapetan mora da... Prošao. Ti znaš? Andrej već prošao. Sada im uruči, a mali drugari imamo ovdje neke utvrđene namjere, odnosno sokiće. Izvoli, bio si izvredan. Nešto da pročitaš. Svaka čast, Stefi Šao, Stefi, naš stari član. Slobodno tu probajte liman. Za tebe. Bili ste fenomenalni. Svi ćete dobiti tu knjigu. Možete međusobno da razmenite, kad pročitate. I za tebe. Izvoli, jer ćemo Sokić. Dođi ovdje, Sokić. Dobro, ajmo sledeći. Pa mislim da neće, zato što je Bravo, šampion. Sokić. zajedno s ovom Ovo je za male drugare. Pa nemo šta pa ne uzimaš, ovo je sve Da budemo deo ovog jednog divnog druženja, nečega što se zove porodični dan. A u svemu tome na jedan pravi način prvog čoveka opštine Zemun, znači opštine koja je... Puno mi je srce kad vas vidim ovde u našem Zemunskom parku. Ovde u našem Zemunskom parku imali smo priliku da se svi zajedno okupimo, da vas zamolimo da dođete i hvala vam što